Welcome back to my new vlogs again. I hope nanglitum kadokave ta mesen lang pusi ning chelo, neli save mesen lang. Pini kimi vlogs along nanglitum kadokave aphan si welcome lo, tangte vlogs le pangcheng polo nang. Pini abangke vlogs kali, kuch naya hai. Pini abangke vlogs kali. Jo. Pe anung nathu ke peri ke kreng kre bihup set tame, it's okay, no problem. Jo. Latum ta dek si do jo, pini ke non apor dopik an ko lo, hala ne mobile isi abang mantha sari kana ne. Apor empat tangthan po de. Jaldi leke ao. Kerai, kijui lok lang apo nang ke ha. Vano yang splok jong. Kalo. Pini ke time ko-an lo. 9:43 PM lo jo. But still ek game khelte hai kalo. A game ke lahelo ho. A game ke lahelo jo, laho. Kalo bana. Laho. Dinosaur teeth. Anke lake pakhelaji ke Klarjilin pen Serlin aphan. Serlin hanai chipudun tong he. Klarjilin pen Serlin hasi papathuji. Dek papathuji, netum abangke audience langdun nang. Dei, vang to. Klarjilin vang. Ah, dinosaur teeth. Kerai nang hang duri thapo ne, latum aphan jo papathuji jo. Punishment ta piji. Punishment phere ma phere re? Phere ma phere re? Phere? Anta neli nai pi kali, nangtum banghini si chipi. To. Age barul than en ma latum banghini interest ave hoi lo jo. Jo la he ho. Laso apot komatsi kang he paprang ma, latum ke la robot a punishment lo, robot a punishment lo longpo. Chine? Chilo. Nangphan nang-inghep pulote nangtelo. Nangkevungpo. Anke nangtephan inghep pulote nanglo kevungpo. Anke non rubber chongvai noi to dak ho. Rubber chongvai ho, pa-an pono. Nangbung endet po, ekta ekta no. Ekta ekta no serang ho. Palong thak pono. Vang kira. Kalo rubber siri alo ma. Oh, anke lason chethon ho lapu. Iphan nanglang lapu, chethon ho lapu. Neli chethon neli. Lason kali, lason ho. Lason chiting longle ne, lason chethon. Chethon ala. Chethon ala. Yes. Ah, to. Kira disturb tu dari vang. Vang po. Vang se, vang. Vang gujulu. Yo, neli lapu. Kulo bu. Alang si krep dun ra ya bong phan anta chuhai ne chingkoi du papu tong oi pu. Vang kira, palong athak ma an lo. Biha. Neli sai lap lo. Vang kira. Ne nangtum rubber le chilo kai niyom nanglar po de, lason kali. Lason, lason si chilo kai ne ho. Lason ke rimit. Lason lang chilo kai ne. Lason kali. Pi. So nangpo. To, serang adep chali nangpader ri. To chethon anke ne nangthan ason chethon serang. Klarjilin na chethon serang. Jo na ne son jo la ne ri long son. Esa, esa. Aku ke sudah lo. Hey, ready, one, two, three, go. Serlin ka fast lo ta. Pachan na. Son kali. Nang. Sal, nang lo bine sal Klarjilin. Aju. Eh, rusuk. Rusuk si nang ke phepu kai lo. Go. To, on chulai ke. On. To, bi chulai ke. To, Klarjilin paprang ke. Kai time lo te cholo de. To. To, Serlin ka to. Bi pame ne he. Ah, to. Finish. To. To. To, ko to, ko, ko to. Padel to, to. To. To, Klarjilin. To, Klarjilin. Nang ke pas, mo Serlin ka nang kevung te sopili to, Serlin ka to, ko to. Che vung tho binoi to. Biar sudah. To. Bo alam dia sudah. Ekta bena. Ni beta khela tan ke. Nang le. Ui. Gaji ta bang. Ah. Kela. Nang ke bi chop chop de titi pusi nangdunji titi lo to. Aja kare. Nang. Apa ni lason? Ini teddy tetas ke. Ke ko bin na. Ke biar bilang biar lo. Biar. Ini ke pas lo kalau la ek bar titi lo bete. Ek bar nang titi dalam dia ni. Biar lo hai. Biar teke. Biar lo hai. Ada anak tu lah. Biar lo. Biar lo, biar titi lo. Nang lo. Chila tame. To. To. Lapen kali lo nang ta. Lapen lo, la kita la. Salah. Oh, tidak. Ni lan anu bawa pipi ya, titi be. To. Sudah. Alang kena. To, bicu deh. Ani lason jathe. Lason agem pha. Ka bere. To. Duta bag ini. Mas bag. Salah, bukan bag. Duta bag lo. Bag kami nih. To, kelas selingkat. Apisa ni lason agem bachuthe. Jangan ketawa, ketawa. Serlin kapen paprang adam elo non ke ajo ko ane apor dopik lo 11 something lo ke rai bang mek jangji lang dak si do jo. Lasi non ako mena be Sunday ta Sunday so apotsi Klarjilin pen itum banghini si pathurong pulo. Klarjilin pen ne sap sap mati ahut pen he. La lam nang arjuje lo te sap sap. Sami Klarjilin ne ne ke apinu binyak po ne hani nang ke sapji chance avelo mati di. Lasi pini ke chance pipo. Dak neli along rubber chekokpo jongsi nephan le klek mu nang mane hela nang kekorlo pulote nephan rubber nangpavung ne. Alangphan lo pulote nelo kevungpo. Chalo, let's start. Pia. Start na. Netum banghini pathu na. Kerem bang aling kendi. Nang apdun pu kerai pu rai pu. No, no, no. Rubber do oyo sami sisi lo ho. Ke ne ta chelogai po. Ho. Chelogai lason lo. Chelogai sida ho. Tu, tu lo de, yo. Lang yo. One, two, ta. Oh! Five round de. One. Oh! Nephan apa susah de lagi ni. Mera galti nahi lo. Ah, ta. Ah! Kerai jana ke jo. Ko-an lo point mama lo kelong ta? Ne one lo bo. Kerai. Nang two lo. Oh, two lo. Ta. Ta mapo dah. Bala pu jong he sita chokche lo, kerai jo, neke 3 point lo. 5 point lo te kehai lo de. Ta. Ta mapo. Ba, ta, ta. Kopi alo neke two yo. Nang lo. Oi, papa long dam tha. Oi, jut ya pan dam dilo. Chaklo, chaklo, chaklo. 3 point. Ne one avelang thok lang. Ye, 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 ye. Kerai disturb dun dele pathu chelo lo. Son lo paise ave. No chance. Till then, laso video neli dak ansi pajut-ik kokpo, kadokave aphan seme choro lo, nelitum avideo kecheng pen nangkejut an seme nangkelangdun apot, apor seme dopik lo, seme neli. Kadokave aphan seme thank you so much, neli video dak ansi pajut-ik kokpo, tangte mo kaprek akimi video along le chetong thulo nang, nanglitum kedamtang vlogs along an seme, kanghon nangkepidun apot seme thank you. Klarjilin ayo non isi dose dolang meng kephuk apot he. Sono soma sose. Sose bo. Lalo. Oh. Joke, Klarjilin nephan phi pu. Nangkevung hem pasose di. Ne paso pipi ja. Nek hai lang ta hobi no la ta. Entertain lo mek jan jek ko puja le hedi. Lasi video seme neli dak ansi pajut ikok po, nanglitum kadoi aphan seme choro lo, kedamtang vlog song an seme kanghon nangkepidun apot. Lapen labangso video seme non kali, ha kecheng pen non kejut an seme nangkelangdun apot. Thank you so much. Tangte mo kaprek kimi video along le chetong thulo nang, lapuson kanghon nangpidun ik bom non. Apor ta do ik pik an lo jo, 11 something par lo seme, penap Sunday pu ajoine si netum seme asa o mek jang der chet lo, Klarjilin seme mek jang der chet lo jo. Till then, bye bye, good night.